cały i problem. I gdzie jest ta parę, co można wymienić? Ale delikatnie. Так, цех, склад. Здесь сборочный цех. Столы вот такие широкие. A jeśli chowanie nie lata, jeżeli jest potrzebne, to też... To trzeba sprawdzać zawsze, bo niektóre są ok, a niektóre... Вот такие штуки. Нехорошо. Jak jest? Это мы показываем, как Нивас готовится. Немного шлифует поверхность. Смотри. Przestrzeń. A, tutaj. No. Хорошо. Jak to nie jest. Следующий этап. Посмотри. Когда to dostanie się tu, rumory, hałas. Głośna praca. Płyn do mycia takich części. Пластинчатая смазка.
Teraz dopiero nie, dopiero jak zamknę to całkowicie.